Karbi Nilimonjerong pipi piniberta arjuponi. APHLC Youth Wing Sersing Be Lapen Ari Sanghua Tumpen BJP Aphan Lamvoy Kipipon. Karbi Anglong BJP Ratchari Asong Lamjai Sarpo Laichan Ingleng Atum Perangke Amai Kangnipon along APHLC Meipujai Katharaphan Karbokta Pusi APHLC Youth Wing Sersing Be Atumpen Puthot Perangke Amai Niponsi BJP Asong Aphan Lamvoy Kipipon. Lamvoy Kipipon along Sersing Bepen Kaningjepon ke BJP Asong along Lamjai Sarpo Laichan Ingleng Bongo Sena Aphan Chinini Lapen Jai Kathar ke Rat Aphan Kapamanghu Asai Ington Non Puke Alangli Tumsi Kechokche Asai Lo Pusi Sersing Bepen Perangke Amayalong Pen Lamvoy Pipondu Tangte Sersing Bepen Perangke Amayalong Kaningjepon Alam Thele Angton Pen Arjuponik Sena Bangso press meet puthot kang ni thunang ko kathekela halo kedam tangarni Laichan Ingleng alangli non ke BJP spokesman lobon tapen alangli tum risang hutum salawar be alangli tum pen APHLC a party aphan mate jai kathar aphan lapen nilitum youth wing aphan lamboy nang ipido ase hala bangso lamboy along nilitum eson soni alangli tum kaningje puthak nilitum rat aphan ka clarify aphan nilitum nang tum hanang chopapon lo Lalu alam thia bangkela puhanlo, Laichan Ingleng, alang li non ke BJP spokesman lo, alang li nilitum fan mate jaya kethar fan karbok alang li hala bangso press meet long pulo, alang li tum ke bongo sena afan thang kachini awi pujikipu, aprang si alang li ke niye bangke, adun thu alang li niye thulilo. Bongo Sena lake extremist organization putang parang liputu dat. Dak nang tumar ham tha. Alang li aprang pulo Bongo Sena phan itung thang ka chini ave api bang putholo Bongo Sena ke lake extremist organization pu. Tang de alang tum Bongo Sena phan chini nelang ma. Akosono bang gela halo. Sitame pini kemang hudame mi alam mang gela halo. Bongo Sena ke isi extremist organization buchini lor afisita alang litum pini arni Bongo Sena aphan Karbi Anglong men terek nangji polam thei latum ningji hayangwe mate ningje je kopia potlo Bongo Sena jong si or lang chini pa me kalo chini ne polam amat si avelo lake Pini arni alaso extremist organization tumaphan Karbi Anglong me terek fit nangji dak pitulong lepo alam alang tum lam theta ningje je laben pini arni dalang tum puthak FIR ki pidam ta ave hal halo nil tum kamang hudam me athe bangke nil tum APHLC a party benke arj ding club enta Bongo Sena against alam ki ningje piklo Bongo Sena Karbi Anglong do lapen alang li tum pena job itum a death long refund phere me rada phan tum awareness na than lo lapen kini tum FIR amatan tum pidam ni ilum theglong loke kidam tangarni otor borbil lo ningkan plikya rahini ki cho Bongo Sena leader ha Kolkata ben sikibang dak seki nangi pi lake il tum local news long si tum theglong dak lo alang li tum jokta chini pamele te bonda piniar ni alang tum insam dun ria bang sini tum ke kamang mimi alam mangkel halo la tum pulo Karbi tum an ke Bongo Sena pusi APHLC amei phuke ke ningje pusi ke ningje niltum la leki jong dang kali Bongo Sena aphan ki kroidun kirai dun akarbi atum phansi nilitum ki jongda kaduk kabi akarbi phalen tum ki pidam kali ki pudam kali kedam tang a press meet hut alan litum Bongo Sena phan kirai alam the chapaklang mati komane jongsi komane hon apran ar mudiat lo polo dangte
jaya kathar ke press meet rang serak si oppose dun pititi ningje dun pititi Karbi Anglong sud luk sodak atumon kahino atumon ke jab gojong se lam thening je dunde chisong dunde pati komentil ka chisong boke lasi alang litum bongo sina phan kirai alam the ke ninge pena posi ni litum alang phan kipu Karbia khe phalen tum kipu dan kali lasi tum alang phan karju the ke la haloke nangli tum bongo sinaban kirai rat ke nang tum bongo sinaban ko pine ke cerap the dung doma la solam sin tum karju bisaralam bini komane koila kang hua bang sangti arlong kang hua bang jongsi hala tum long komane ka chi don dun do polo dang te hala ka chi don dun bang ta ka chong hua bang lo kente jongsi bongo sena heno extremist bolang dum chini lor sita alang itu birudhe thurthe alang dhon kirai dun pulonte lake manghu me lo lake matha dam me lo alang dun ka cherap dopu lake ap se amai phule ke puchate kailo pini pure the as a newspaper long ta klang la lake bongo sena alam ke lake nang tum lang dan thame lake no witness lake sentinel long do do lake da sentinel pu a paper long sta ke pu yo do lake da talk do yo de struggle for Bongo Bhumi from Assam land. They that talk hello Bongo Seni cadres. They Bongo Sena cadres active in Nogao and Karbi Anglong. Like lang sentinel long. Local people long tapi na paklang tubo nilitu. Ang Bongo Sena abi pasikan ngi. Di like Bengali Sikh separate state. Like paper long sik to side lo. Kan ngi thap kali jaya ka thara ke hai. Oh. Like Bongo Sena another treat to Karbi Anglong. Dak do salang honda ho. Tasota. The Times of India long de ho. Page 4 long. Oh, lakto. Forum blames Bongo Sena for Karbi unrest. Lai. Tata so thasi dopik la. Lasi lake kachile malam kali. Alang le tum chini loro ki alang le kan nge cheng ho statement ma ke Bongo Sena ban thang ke chini abi pule. Sta aphi bang ke latun ke extremist organization bika ami thanga masi chepaklang dak logedi chini pamelo lang itu te chini pamekal ko pie polo bini Bongo Sena phang tum kerai dun re la halo la pen angko il tum chithanam thuna yela mangel halo il tum kani ang tum mangke lai chaning le jai kathar phan kipuala Karbi Anglong phan thangna da contribution abi pusi Karbi akhei phan jai katha rakhe hai council long alom sovet alangli dak saiki claim long unhut Karbia khaifan bangko ansi sakuria kijoy ben ki pima nampak klang nangji pote alis nampak lang dak chot kali nogor ke do Karbia tuma phan sunitpur ke do Karbia tuma phan lakadu kawya hakhi nangji polo dang the nei tuma paklang the laben Karbi atum phan alangli rab ma rab rima ke kedam tang last la MP election aprang seta isya video viral logedi ino da Karbi alangli rab media phan kithan alang khalai lam ka hoklo jongsi la ka du gavia video footage nangji poten tum enam det po labang so evidence bang jongsi ni tum paklang thek det pote lai chaning leng kopilo jaya ka tharang kitu poge laso ahap per bangela jong sila so evident paklang dam thek puronte alangli dia chuhang nangji te thang na contribution abi bisa alangli kini ke tase blinder alangli ki alam kaninje mane thang na evident abi pense alangli ningar lu ke matha pen ling si kaninje alangli la salang hone spokesman ki pigela ke sungkrungi la BJP tunta non hue alangli ko sona muni makadu de chini lo lasila puson ki boktap ki bokpru abang ke chok chela pen Karbi Anglong mate inglong a kheng bong division ki wan je alam mang ninje je det nei ko mane fan ame thang jungjung political party aphan alle aphan ma tha pen radang bong ki padu sojuri alam mang ali ninje je sakime alang li pune tholang di bong jai ke thar ke autonomous state pen 6 sidul a division ki wan ji phan sika bori Komentulo jaya ke thar 6 sidul open ke autonomous state angbong division ki ban jalam ke ningje isibak a video clip do putan peklang tha
Isibaga statement do putana peklang ikta. Ini jai katha rakia hai rara phan lam kithan kan ninje ke lahalo. Itum autonomous state nangji. Terbangso autonomous state ke itum general state ka leader nangji. Laket tribal state nangji. Tribal state nangji polo dangte itum 6 sidul paragraph 20 BB ang deng pensi itum hang nangji. Lalu polo dangte itum tribal state itum longote itum kijok wandopo. General state do polo te itum inglong kevan kijok wanabe deji pusi alang li kethan. Nasi 6 sidul pangtang nangji polam ke lasi polo. 6 sidul ke laka anu jok pilo ke. 6 sidul lam ka prang ningkan thong ka prang cingki than elo pusi kan ye ko pialam ka cingki than pin ratum chini ma. Lasila kadu kawe 6 sidul ma aki memu chot samasi no autonomous state pa are. Autonomous state nangpu itum phan 6 sidul itum phan nang ki pia theta la hello 6 sidul arona ting pensi itum inglo ke phan nang ki rai kom ji ajak kong an alam an hadak do piat lo lasi 6 sidul paragraph 20 BB ang deng pen itum tribal state chipalong nang ji hala solam si ji ai ka thar ka nang ji la general state lo pade itum ki sum du ko gi aho kalam mo laki itum chophodu nujima hala Amit Shah tumson akhe tumson Modi tum akhe tumson ha itum chung pambar nujima non itum autonomy doko 6 sidul non itum la na jwanang pidera pini kon itum pini itum adet itum ki jok wanawe itum andeng tin lang dam beta itum pini ki jok wanawe alang itum ningje thulang jai ka thar ke development ha ningang he ko pine development ason lam ke akang pa klang lo pa lake aning oi pu are ko na lo development ke pini itum theglang lo towar ka ve school ke me rara tum risoi janum sakuri ke long le pan hang jolo apor teng salary pile the alang tum ke reng me se na bosa ki duk chini ni delo tapi ni inglong ke tum ko ansi Karbi Anglong ki arat tum ke duk ki sum je chak nang ma ke la nil tum ki chini pa melo e me pen thek ta long lo ke hakhi nei nang paklang pu ke dam tang ning kan borjan homasti arlo dalong gawi pen jo anura munit chingko ma prandam julo la development lo mala pini dak dipu ben la ke headquarter lo Karbi Anglong e dipu ke dak pen kilometer phok ke palo to towara ma sebe la ke nang tum na chini lo ke hakhi lo ke Ladak badalo dak kusono pula so dewan busti towa dam tha laka rong kailo lake dak dewan busti lake ward number 1 lo dam tha towa duma dak lam tha ande ku busti development akam ki claim pula kan ngelo latum la non la over bridge ki bana potong development o lo batalan mu chema thama la tonisis homosti long la non ministry dum ka pakim krai potong tum develop o lo boy atum ka chitin ma are la 26 homosti long ministry dum ka pakim lo tema pini bangko anari so jang tum sila bangso mini stadium alle ke long lo itum chithanam thanang landam sana ada tanah paklang tha lakim der bangko anari so jang da kalle ke long lo la hala bangso a mini stadium ke kim komar la contract dar ke ha kuti cap se isi mini stadium ke pakim la hisab lo de tum 260 crore ji la 260 crore a contract dar ko mat lo da Karbi Anglong tum komar la paklang tha to nil tum ha hala hai tangka komar lo pon ke lasi develop ulo Matu tatipu abang phi kokthat chipide Lakhain kora trok dwar bagore mese constituency ke parlo dolamara bijuli gonpot arong mati tipujan along inut munat tati apiso karlitang matu tati abang kupi koson kamat hapen loni aminthang ahem alongsi kokthat chipide Bangso putha klardak alam theka chini jiaphan Bokaghat police station o siaphan birta palisi Bokaghat police raikom saikhi atung bangpen karlitang matu tati abang arpum chepari deng pondu Lapen ministry atum bang pensi karlitang matu tati kopi koson pensi apran kachar muddetma bangso alam kachini jiaphan si kithitang abang arpum golaghat an postmortem asai kedengji aphan ponlu sitame isi manghu meme alam abangki karlitang matu tati apenan abangki katjuilo Perangke pen birta ke tokbom apor ahut ke munna tati aphan ke ribom lang lapen pu arloso apia popen ke pachini pon atengke karlitang matu tati kithi aputhak ahok akang sai longvek nangji pusi Assam police aphan chuning ri pedupon
আপোনাৰ নাম কি আছিলে মোৰ নাম লক্ষেশ্বৰ হা লক্ষেশ্বৰ ঘৰ ক'ত নুমলী নিমলীগড় আচ্ছা আপোনাৰ সেইটো দিয়া আপোনাৰ যোনটো এতিয়া মৰিছে সেইটো আপোনাৰ ছোৱালী হয় ন ছোৱালী হয় এইটো আপোনাৰ শুনামতে কি হ'ব আপোনাৰ সন্দেহ হয় সন্দেহত এইটোতো মাৰিয়ে পেলাইছে তেনেকুৱাই লাগিছে কেলৈ কি চুৰি তুৰি গোটেই ভাঙি তেজ পৰি আছে আৰু ওলমি থাকিলে বাৰু চুইচাইড হৈছে বুলি ক'ম এইটোতো মাটিতে ভৰি লাগি আছে আৰু ইমান সৰুতো মানে সৰু জেগাততো চুইচাইড নহয় আৰু সেই মতাটো এতিয়া আছে নাচোন নাই এতিয়া মতা নাই এতিয়া মানুহজনেই নাই ঘৰতে অঁ আমি যেতিয়া শুনিলোঁ তাকো আমাক মানে ফোনো কৰা নাই যে এনেকুৱা ঘটনা হৈছে বুলি ঘৰৰ মানুহ কোনো কোৱাও নাই এইটো এতিয়া সেই যিটো মতাটো পলাই গ'ল তাৰপিছত আপোনালোকৰ কি চৰকাৰত কি আপোনাৰ লগত অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছে কি বিচাৰিছে আপোনাৰ লগত কি বিচাৰিছে মানে এইটো আৰু মানে যেনেকুৱা হ'লেও তাকতো চাজাই দিবই লাগিব আৰু তাক আমাৰ ওচৰত আনিব লাগিব আমি এইটোৱে বিচাৰিছোঁ Kedam tangbo signify cranier keb arni Japra Langso Cultural Complex along Karbi News Live 24/7 ningkani si ke chok arani ke pamanpon. Son si kedam tangbo signify cranier keb arni Japra Langso Cultural Complex along Karbi News Live 24/7 ningkani si ke chok arani ke pamanpon. Bangso amayalong CEO ake hai alangli pensi mai chariponlo. Bangso amayalong alohi aman pen kachetongdun District Press Club of Karbi Anglong President Dikonto Teron Working President Daniel Sonbe lapen arisang huatum chetongdun. Lapen pusangti hidi Press Club President Jotno Singbe KSA President Arnam Langpi Branch Pen Anil Sonteron KWJF President Secretary Karbi News Live 24/7 along Advisor atum chetongdun si bangso amayalong RD chipi ponlo. Lapen ko son ben si pherang ke atum ke claim ke dam nangji mabuta thanpon. Lapen Karbi News Live 24/7 along ke claim ke dam abang phutti na phanta certificate sitami pipa jer ponlo. Lasi ke claim ke dam ke mesenji aphan CEO ake hai ahin pen sitami che thanponlo. Prasi pini Karbi Anglong News Live 24/7 kecheng si bird anniversary ke talona hirjume nilitum la media team hoi pen Karbi Anglong rat phastami pajero la penson si pini dak Japra Langso made Don Surya Klamalong la so program mission be si pachun long lo la pen kadu kavi non pachun dia phi la so mai long kadu kavi itum chithan chimum long lok media tum ko sonsi ke claim ke dam nai la pen sonsi alang le tum ningkani si ngong ka chipaduk la song thek wangalang tum pini mission ben che thek long lo la song taxi nili hin penalang tum kewang journey sami la son tak thak ke claim bon bom thek ji la ben Karbi Anglong arat phan akimi al tuwar ke japon thek ji la ben birta klarda ka birta paklang thek ji phan nili hin penalang tum phan stami hirchme budget no pini nili tum ladak Karbi News Live 24/7 long pini an ningkan si ke chok lo la sini tum ladak Karbi News Live 24/7 pen kachu phapon chief guest kai Dikonto Teron District Press Club of Karbi Anglong President lapen Working President AGS lapen Finance Secretary lapen Women Justice atum stami iltulon nachtong duno lapen Arnam Langpi Branch pen nachtong dun Anilson Teron alang stami nachtong dun lo nasi pini nilitum bangso Karbi News Live 24/7 along tingkani si chokolong kaduwe nachtong dum an phans stami nilhin pen kadom pi pajiglo kadom pini pen nilitum ningkani si choklo nasi iwai lang ani pen nilitum bangso Karbi News Live 24/7 an se here to me nang pidun je phansi kaduwe phans stami nilhin pen chuning ri lo la pen anam lo me here to me chohang lo Kristong Paraphan Inglong ke arong asar ke batpon. Wo signify Krister ke arni Borjan emisi constituency ke parlo Dimapur aduya hoy kedai Balijan Inglong ke arong kachari kachalong ponji apharman Kristong Par aphansi rong amekar atum kachetong dun angbong pen rong asar aman batponlo.
Sangtilang so sorkari gaubura ke parlo inglong ke arong asar ke bat asayalong karbi rong asar amai kratiri pi mepu dhormo sing teron pendanglo sarbarim sonjoy rongphar longki rongphar rong asar bophong asar babu ingti chinthong richo vinod ingti kathar ronghang richo romon terang ratsai klembang kolom sing terang ratsai klembang chondro kathar lakhain koresi borjan karbi rong asar amai habar amai chunbang dorsing hansi kurusar jona sing teron lunse po kangburati munglapen rongbe rong thak rong kripli arong asar atum chetong dun bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong news Sungkara hem sar kecipat ku alam ating ba kamating pen claim lo ini tung lakri sungkara han nilisi asar bari nilisi alang likri sungkara han sar bad lo la ki claim ke dam punoy hakku pen arona teng kicho kijun kupima kicipi cipajir nilitum hakku pen arona teng langsung si claim dam pensi nilitum kampacun pon kadok